Inuusorlu uangaajunnaarpoq Kristusili uanni inuugu kalaatamiunut allagai 22. Unnersiutigisikukkuuti ataataq ajuaqanngitsoq. Halleluja. Amen. Iisuseqarnaga inuunera suungilaq. Kelunnerit kittuqarpai sanniasulinni Iisusi. Kisianili naalakkamut neriursiginnittut nutaanik nukinissaput sulunissaput nattuqalittut Isaajap allagaafooru 31. Ataatak ilisimareerpai pisariaqartitati tamaasa Mattiusip allagaa 6:8. Ingerlagaluoromaluunniit qooqqukut oqup taartitaatigut siuurahisaqanngilanga najuqamma ungoorussutit ajaappissallu tuppallersaatigiakkit tussiaatit 23:4. Tarnera nerseruk naalagaq tussiaatit 103 vers 1. Jeesusit asagaatit qaamassava pakatsisitaangajunnata